Siła łękowskiej kultury. W tym roku, bo co roku tu występujemy z innym typem budowy, zaprezentować budownictwo coraz bardziej popularne, tak zwany bal, ale zaproponować go w technologii tej najstarszej, na jaskółczy ogon. Witaju na stoisku z lępiłską krywulką. Krywulki to najharniejsze ozdoby lępiłskiego stroju. Są to wyroby ceramiczne, jest to glina, akurat glina z dużą domieszką szamotu. Wypalamy ją w temperaturze około 1150 stopni. Siła łękowskiej kultury. A tepер перед вами виступить ансамбль Бур'ян з Горниць. Привітаємо їх хорячими барабанами.
więcej jakby się dało do monitorka. Duże jest nas banko, duże litry mała, a teperna stary, za teperna stary, sama nie została. A teperna stary, za teperna stary, sama nie została. Dobry den do Rochenky, jest tam dach, to pit tym namiotom i szczyt. Jest tam dach, to nycz was nie czuty. A, słabo, słabo, słuchajcie, witamy was szczero serdecznie, ansambl Burian. Z nedaleka sme do was przyjechali, do wam Brzechneska. Kuściok sobie razem pośpiewamy. A może dasz to jakby chciał zahulaty, to też bardzo serdecznie zapraszamy. Ansambl Burian, a pierwsza śpiewanka Oj Chmarycia. Szuka ty.
Bardzo nam się podobają, to też to tam hulają. Słuchajte, ja думam, że dla nich brawa. Na początek takie maleńkie brawa dla tych hulajuчих. To porядne ludy są, to od razu widno. Zapraszamy do peredu. Jakby ktoś chciał się poczuty jak na Woodstocku, to tu można z peredu spokojno, śmiło hulaty. Hołb na czereśni to następna śpiwanka. Dziękujemy bardzo. Nie byli to ptaszkowie.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo. Oj, czy to kim stoi, szczęśliwa chrywonka? Spodobałaś meni, ta ja dziewczynka. Spodobałaś meni, ta ja dziewczynka.